Soifua maia Samoa i fanuga lelei. Omaia tatou mua mea i Matautusa, ina ua tatou aulia mai lenei aso fou i le agalelei tausi mai o lo tatou Tapaau Sili o le lagi. Tatou tapuai i le Atua. Ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinioga, ua ou taofi i le faatuatua. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua mamana e, o le ou le mana ma le pule aoao uma lava, o lau afio le Atua o le ola ma le malosi uma ia, ua alafai mai Samoa i lenei taeao fou i le manuia ma le malosi faafouina mai lau afio. Matou te aufaatasi e sii atu le viiga o le faamanu ma le faafetai e sulaina ai lou alofa ma lou agalelei tele mo i matou uma. Peitai le Alii e, e lagona pea e lenei atunuu le mativa faaleagaga i ou luma. Lea ua matou tatalo atu i lau afio, auina ifo lou Agaga Paia e faapaiaina i matou uma, ia matou faia lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia iu atu mea uma i le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. I le suafa mamalu o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola e toatasi, o le ua ala atu ai le matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Filifilia mo i tatou i lenei taeao, tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le EFKS, ua maua mai lea i le Feagaiga Fou. Tusi a Paulo ia Timoteo e 2, o lona mataupu e 4, ou te faitauina le fuaiupu muamua faagata mai le fuaiupu e 8. Timoteo e 2, o lona mataupu e 4, ou te faitauina le fuaiupu muamua faagata mai le fuaiupu e 8. Faafofoga maia o Afioga Paia a le Atua. O lenei, ou te matuā fai atu ia te oe i luma o le Atua ma le Alii o Iesu Keriso, o le na te faamasinoina o e ola atoa ma e ua oti, ona o lona faaali mai foi ma lona Malo. Ia e talai atu le upu, ia e faamalosi i ona aso e taugalemu ai, ma ona aso e le taugalemu ai. Ia e faatonu atu, ia e aoai atu, ia e apoapoai atu ma le onosai uma, atoa ma le aoao atu. Auā e oo i ona po latou te lē mafai ai ona talia o le aoaoga e ola ai, ae tusa mo latou lava tuinanau, latou te faapotopoto ai aoao mo i latou, ina ua feū o latou taliga. Latou te liliu ese foi o latou taliga i le upu moni, ae le liliu atu i ala o le vavau. A o oe, ia e faautauta i mea uma lava, ia e onosai i mea e tiga ai, ia e fai le galuega a le folafola le talalelei, ia e matuā faaiuina lau faiva. Aua o au ua faamaligiina nei lava lou toto, ua lata ona po ou te alu ai. Ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinioga, ua ou taofi i le faatuatua. O lenei, ua teuina mo au le pale o le amiotonu, e foaina mai ia te au i lea lava aso e le Alii le Faamasino amiotonu, e le gata foi ia te au, a o i latou uma o e fiafia i lona faaali mai. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau atu i Lana afio le viiga, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou. Timoteo e 2, o lona mataupu e 4, faaaogaina le fuaiupu e 2, ou te toe faitauina. Ia e talai atu le upu, ia e faamalosi i ona aso e taugalemu ai, ma ona aso e le taugalemu ai. Ia e faatonu atu, ia e aoai atu, ia e apoapoai atu ma le onosai uma, atoa ma le aoao atu. O le manatu autu o le lauga e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso a le EFKS, ui le ula o le galuega, ui le ula o le galuega, passing the mantle. O le galuega a le Atua e le oge tagata, ma o le talalelei foi a le Alii, e tumau lava e oo i le faavavau. Peitai e gasolo atu i ai le aufaigaluega ua valaauina e le Atua mai lea taimi i lea taimi. O i latou e mua i malae, a oo i le vaitau e gagaifo ai le soifua, ona ua ifo le taulaumea, ona manatu lea o le a faasee tuagalu, o le a tuu le avanoa i le isi soo e sooula le galuega a le Alii. faapena foi le soifuaga faamatai. A silafia e le sao o le aiga, ua le gafatia e lona malosi fuafuaga fai a le aiga, ona ui lea o le ula i le sa tautua faamaoni ia te ia. E faapena le molimau a le tusitala o Timoteo i le tala lea sa faitauina mai le Feagaiga Fou. O lea ua silimea le seuga o le galuega talai a le Aposetolo o Paulo. Ua ia manatu ua tatau ma onomea ona ui le ula ia Timoteo lona atalii faaleagaga e faaauauina le galuega a Keriso i le ola nei. O le tusi lenei o lo o apoapo atu ai Paulo ia Timoteo a o galue i le Ekalesia i Efeso, tautuana le galuega a le Atua pei ona valaauina ai o ia. O timaiga ma apoapoaiga faatoeaina sa tuuina atu mo le alii talavou o Timoteo e to matauina ai lona ola faatuatua. Manatu le Aposetolo, o lea ua lava taoso le sa o Timoteo, aua sa tele se taimi o la mafuta ma atiae lona ola faaleagaga. O lea foi ua ia mautinoa ua mafatotoga lona atalii faaleagaga i le oa ma le tamaoaiga sa tuuina atu i ai mo le galuega a Keriso. Fai mai le tusitala i lenei taeao, ua silafia lelei e Paulo o lo o tele faafitauli o lo o aliae mai i totonu o le aulotu lea a Efeso. Ia manatua o le vaitau lea o lo o pulea e Roma le lalolagi ma avea ai le nuu lenei o Efeso e fai ma ona aai. O lona uiga, e tele tapuaiga faapaupau o lo o tosina ai loto tagata lotu, aemaise lava le tapuaiga i le atua tamaitai o Tiana. E le gata i lea, toatele foi i latou o e faiaoga sese, ua latou aoao taiala sese i totonu o sauniga lotu. O le ala lea o le faatalaula a le Aposetolo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, ina ia aua ne i vaivai lona aoao atu. Ia ogatotonu lava le soifua tapuai o tagata Efeso i le Keriso toetu, o le Alo lea o le Atua soifua. O le naunautaiga o le tusitala i lenei taeao, o lea ua toe avatu le apoapoaiga mulimuli a Paulo ia Timoteo. O lana lea tautinoga i luma o le Atua ma Iesu Keriso, ma ua ia tautino ai le solo a le tamaloa, o Keriso lava sa valaauina o ia. Ia manino la i ai tagata uma, ua na o le Alii na te faamasinoina e ola atoa ma e ua oti. O lea foi ua faailoa mai lona Malo, e mapu atu i ai lana fanau faatuatua, o e o lo o faia lona finagalo i le ola nei. Mo Paulo ia Timoteo, e le faigofie le galuega talai, o le ala lea e tatau ai ona mauaa lona faatuatua. Ia e talai atu le upu. O le a le upu? O le tala lea ia Iesu Keriso ma lana galuega faaola e ala i lona maliu ma lona toetu. O Iesu lava ia o le ala, o le upu moni ma le ola, ma ia tatau ona faamalosi ma toa lona loto. E i ai aso e taugalemu ai, e i ai foi aso e le lelei ai, pe a malosi le alii o le lalolagi ma ana mailei. Ia faatonu tagata o le aulotu i mea e sao, aoai ai latou ina ia aloese mai mea sese, ae foi atu ma le salamo i le Atua. Afai ae le malosi lana aoao atu, e i ai le taimi e le faalogo mai ai tagata o le Ekalesia ia te ia ma lana talaiga. O le a latou liliu ese mai le upu moni, ae faalogo i tala o le vavau. O la Paulo ia Timoteo, a o oe, ia e faatuatua i mea uma lava, ma ia e onosai i mea e tiga ai. Ia e folafola atu pea le talalelei, le tala i le maliu ma le toetu o Keriso, seia faaiuina lau galuega i lalo nei. E laualuga manatu o le tusitala i lenei taeao i le faailoa mai ia te i tatou, o upu taumavae a le Aposetolo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Ua iloa e Paulo ua lata ona taimi i le ola nei. Ua ia sauni foi i lona Matai o le lagi, e pei ona valaauina ai o ia i lana galuega talai. Sa fai o ia ma tautai matapalapala, aua ni agaga mo le Atua ma lona Malo. O lea o le a ui le ula, le ula sa tiu ma salasala ai i le talaiga o le finagalo o le Atua, o le a ui lona atalii faaleagaga. O Timoteo, o le a soo le fau ma le fau, aua le galuega talai a Keriso, pei ona ia asaina mai. O la le Aposetolo, ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinioga, ua ou taofi i le faatuatua. O lona uiga, o le taunuuga lea o le tagata faatuatua, o le galuega talai, o le galuega a Keriso, e pei lava o se tuuga e tamoe ai le tagata ma e i ai lona taunuuga. O lea ua tini pao le uto i faivaivai, ua maea le galuega, a o tumau pea le faatuatua o le aposetolo, ua avea ai o ia ma tagata manumalo. Ua ia mautinoa foi ua ia maua le pale o le amiotonu e foaina mai e le Atua, o le Faamasino Sili, o le ola e faavavau e fai lea mo ia i lona Malo tumau. Samoa e ma lau faafofoga i lenei taeao, o lena se faamanatu mo i tatou. Ua aoao mai le Tusi Paia i le taua o lo tatou valaauina. O le valaauina, o se faamanuiaga ua tuuina mai e le Atua e faaaogaina ai le tagata i feau ma galuega ua ia finagalo i ai. E manatu lava e eseese galuega ma faiva alofilima e valaauina ai i tatou, ae tasi lava lona faamoemoe, ina ia viia lo tatou Atua na mafua ai. O le fesili i lenei taeao, po o a mai lou valaauina i lenei vaitau? Po o e faamaoni ea i lou valaauina pe leai? Po o a mai lou valaauina faataitai o le atunuu? Ae a lou valaauina faataitai o le Ekalesia? O a mai lou valaauina faatagata faigaluega i so o se matata? O a mai lou valaauina faamatai i totonu o nuu ma afioaga? Ae a lou valaauina i le fatuaiga tausi? O a mai lou valaauina faatagata lotu? Ae a le valaauina faatamā, faatinā i totonu o aiga? Ae a le valaauina faafanau i le aoga? E talitonu lenei taeao, e tofu lava i tatou ma le tali i ai. Ae manatu lava le failauga, e le taua po o le a le galuega e valaauina ai lou soifua, pe itiiti ma faatauvaa, pe maualuga ma taualoa, e le o lena le faamamafa. O le itu taua, ia e faamaoni i ai, ina ia mafai ona atiae lenei atunuu i le manuia mai le Alii, i le ola faaletino ma le ola faaleagaga. Ia tatou ola ma le mautinoa, o le talalelei a le Atua e tumau lava e faavavau, ae leai ma se tofiga e faavavau pe tumau se tagata e tasi. E i ai lava le taimi o le soifuaga e ui ai le ula o le galuega i se tasi e finagalo i ai le Atua. Ona tatou lafo lea o le taula i malolo ae mapu ane i Niafana, ma ia tatou lagona le loto faafetai i le Atua ina ua faaaogaina o tatou tagata faatauvaa i ana feau ma ana galuega. Mafai ona fai i tatou ma tautai ae, ua malo fai o le faiva. Afai o lena, ia tatou saafi lea i upu a le Aposetolo pei ona i ai, ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinioga, ua ou taofi le faatuatua. Ma tatou faatalitali pea i le Alii ma Lana pule faasoifua, po o le a se taimi e valaau mai ai. Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia le fiafia o lou Alii. A o la Iesu, amuia le ua valaau mai lona matai, a o lo o faapea ona fai. O Keriso lava sa valaauina, e momoli mai le faaolataga e ala i lona maliu ma le toetu. O lea ua tatou saofaga i le ola e faavavau, pe afai sa tatou faamaoni i le valaauina ma faatuatua pea i lo tatou Alii. Ia manuia le alausu o le atunuu i feau ma galuega o lenei aso, faapea fanau uma i aoaoga. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou pese atu i le Atua i le pese 261. 261 pese, tatou pese ai. That's all I. O a tatou talosaga, talo o le faafetai, faatoesega, ma momoli atu o tatou manao i le Atua. O le a tatou ifo ma tatalo i le Alii. Lo matou Atua paia e, o le Atua la ua afio o le lagi ma le lalolagi, o lou mamalu ma lou silisili ese, o lou viia lea le au agelu luga ma le au faatuatua i lalo nei. O le Atua la ua afio o le ola ma le malosi uma lava. O lau afio foi o le Atua o le alofa ma le alofa mutimuti vale lava ia. Lou lava lea alofa ua faaalia i lenei itula, ua alafai mai lou atunuu o Samoa i fanuga lelei, i le manuia ma le malosi faafouina mai lau afio. Ua tuanai atu le pogisa, sa tofafa ma malolo ai tagatanuu uma o Samoa. O lenei ua matou taunuu mai i lenei aso fou, matou te sii atu le viiga ma le faamanu i lau afio, e sulaina ai lou alofa ma le agalelei e le mavae mo i matou i taimi uma. Matou taunuu mai i le masina lona 5 o lenei foi tausaga 2024, a o matou i ai ma feau ma galuega e pei ona e valaauina ai o matou tagata taitoatasi. Faafetai i le Atua o lo o manuia Samoa i lona aoaotetele, e amata mai mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Matou te talitonu ua alausu lenei atunuu i feau e masani ai, faapea fanau i aoaoga. Faafetai i lau tausiga, o lau puipuiga ma lau leoleoga o le matou ola i ala uma e uia, aemaise o feau e faatinoina. E ui lava ina matou feagai ma suiga eseese o le tau, o faamai ua aafia ai nisi aemaise o le taugata o le soifuaga ua i ai nei, matou te talitonu lava le Alii e, o lou alofa tunoa e tumau lea i luga o Samoa atoa. Faafetai i lenei atunuu ua fai ma o matou tofi, matou nonofo ma atiae ai le ola faaletino, ae sili le ola faaleagaga. Faafetai i lau afio i le ola ma le malosi o lo o matou maua i lea aso ma lea aso, e faatino ai feau ma galuega. Matou viia lau afio ona o lou valaauina o matou tagata faatauvaa i galuega eseese e tautua ai o matou aiga, o nuu, o lenei atunuu, ae sili lau Ekalesia. Matou faafetai i le siosiomaga matagofie ua ala mai ai lou tamaoaiga mo i matou uma. Matou aai ua maona ua feinu foi ua malilie i lau pule faasoa i lo matou ola. Faafetai i lau talalelei ua maua ai e lenei atunuu le fealofani ma le filemu o lau afio. Matou viia lau afio ona o Afioga Paia o le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Faafetai i le mafutaga ma lou Agaga Paia e aumai le filemu i totonu o matou loto. E silisili le faafetai i lenei taeao i le taulaga na e saunia mo i matou uma, e ala mai lea i lou Alo pele o Iesu Keriso. O lona maliu ma lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, ua avanoa ai lou malo e faavavau mo i matou uma. Tumau atu i lau afio le Atua le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Le Atua alofa e, ua e alofaina Samoa i le alofa e sili ona lelei ma atoatoa, peitai e le tusa lou alofa ma le matou tali atu, aua e tele ma anoanoai mea ua matou sese ai i luma o lau silafaga paia. Matou talitonu lava e leai se tasi o i matou e tonu i luma o lau afio. O lau afio e te silafia mea uma, e oo lava i manatunatuga o matou loto. O lou alofa tunoa e muamua mai, ae telegese pea lou toasa ma au faamasinoga. Tele o taimi e faatumutumulima la matou auaunaga, e faataetaealuga lo matou ola faatuatua i lau afio, na ona matou tautau o lou suafa ma lou mamalu, a o matou loto ua mamao lava mai lau afio. Taua i matou o tagata kerisiano, a o matou uiga faaali, ua le atagia ai foliga alofa o lau afio. O le matou tatalo i lenei taeao, ia e alofa ma ia e faamagalo lenei atunuu. Avea ia le toto paia o Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola e toatasi o le sa maliu le satauro, e faamama ma faamagalo ai o matou sese ma faaletonu i luma o lau afio. Le Atua faafofoga tatalo e, faamanuia mai lau afio i le tapuaiga a Samoa i lenei taeao. Matou tatalo i ai lau faamanuia i tagata uma o lenei atunuu, mai mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Faamanuia le tapuaiga a tama ma tina matutua o Samoa, o i latou o lo o po le fala ma ula le mulila, ma tatalo pea e talosia faiva o lenei atunuu. Matou tatalo, faamanuia i fanau uma a lenei atunuu, aemaise o i latou o lo o feagai ma aoaoga o lenei tausaga. Foai ia te i latou le atamai o lau afio, aua o i latou o le lumanai o aiga, o nuu o le Malo, faapea le Ekalesia. Faamanuia lau afio i galuega eseese ua valaauina ai le soifua o ou tagata, i totonu o kamupani ma faalapotopotoga, o ofisa o le Malo, faapea le Ekalesia, aemaise i latou o lo o faia le fatuaiga tausi. Matou tatalo i ai lau faamanuia i le sami ma le laueleele ua ala mai ai lou tamaoaiga mo Samoa. Faamanuia foi i atinae eseese ua tapenaina e le Malo mo le ola manuia o tagata uma o lenei atunuu. Matou tatalo e faamanuia i atunuu o lo o sasaa mai lo latou tamaoaiga ina ia manuia Samoa ma ona tagata. Matou tatalo i lenei taeao, faamanuia le galuega a Ekalesia Kerisiano i so o se fatafaitaulaga o lo o molimau i lau talalelei ma lou alofa tunoa. O i latou o lo o feagai ma mai o tino, tonoaiga faapea falemai, lagomaluina e lau afio o latou tiga uma. Faamafanafanaina foi i latou o i ai faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti. Matou tatalo mo le lalolagi vevesi, o taua ma fevaevaeaiga, ia oo atu lou agaga fesoasoani ia i latou uma ua feagai ma fita o le ola. Matou tatalo i lau afio, ina ia avea Samoa e fai ma atunuu e tapue ai le faatuatua, o le onosai, o le faamaoni, o le faamagalo ma le loto maualalo, a ia sili lava ona alofa o le tasi i le tasi, pei ona e aoao mai ia te i matou uma. Faamanuia lenei alaleo ua ala atu ai lou finagalo mo lenei atunuu. Tatou ma lau afio le Atua i lenei aso ma ona lavasiga uma. O nisi ia o a matou tatalo, faatasi ai ma le tele o tatalo leoleo a le tagata lava ia, matou ofoina atu, ia faia pea lou finagalo, aua lava so matou faatauanau. I le suafa mamalu o Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola e toatasi o le ua ala atu ai le matou tatalo, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola e toatasi, le mafutaga le motusia ma lau afio Agaga Paia, ia tumau mai i luga o Samoa uma, ma luga o lau fanau uma i le lalolagi atoa, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amen.